Ukunani. Ja. Taakku kunngikkormiunut angipput. Kunngikkormiunut ila ukorsi. Russingikkut. Ja. Qanoq ilillutik? Soorlu allattugaaffiit najoqqutariit taamani ukiut taakku inunngorfiata nalaani nuannaasumik. Uani allaqqapput. Kunngikkormiut ataqqinaatillit. Illorisimaqqaarpaa. Taavalu Norgemi nuutitaappajaarput ilaatigut. Anilaagineqarsimagami. Rasmus Rosingiminngaanniit, taakkua Rosingikkormiut nunatsinniittut aallartipput. Tassa siuaa taakkua. Allassimaneqartut najoqqutaralugit. Palasisarsimapput taava siuaat oqaluttuarineqarneri. Taava amerlanertigut uku ilaatigut norskisut allagaangamik. Taakku Norgemi nuutitaappajaarsimagami siulliit. Suminngaanniit? Qallunaaninngaanniit. Soo. Anilaagipajaarsimavaa kunngikkormiunut sunniuteqarpallaarneri. Immaqa kunnginasaannik taarseriaannagamik taakku illutik. Kunngikkut. Nå, tassa kunngikkormiut ataqqinnassusi taanna taakkua tigusinnaammassuk. Tassa taama. Tassa taakku aamma ingerlagami. Aamma tassa nunatsinni tassa nooriattaarput. Ilaatigut Lyngenngorlutik. Ilaatigut ilisarnarsinnaapput atit. Ja. Niels Henrikkunni allaat aamma makku. Tassa Torben Emil Lynge assersuutigiinnarlugu. Ja, ja. Hans Lyngeugaluup qitornaa. Tassa kunngikkormiunut siuaasaqarput. Uani takusinnaavara taamaateqarsimasoq. Taava Motzfeldtinik aamma ilaatigut katittarput. Aamma tassa taakku tappikani tikeqqipparput. Eqqortikka. Ja. Taama una. Soorunami immaqa inittaa apeqqutigisariaqarpoq. Peter Frederik aajuna taanna KNR direktøria. Tassa, ja. Taanna nuliarisimassagiliuk una. Tassa aamma kunngikkormiunut tappikani angissimapput. Ila ukors. Alutornaqaaq, Hans Pave Rosingikkut, ila. Ja. Tappikanngaanniit ingerlapput aamma. Rosingit kunngikkormiunik kingoqqisuunerat uppernarsaatitaqarpoq, taakkumi siuarsui kunngikkormiusut ataqqinassuseqarnerisa oqaluttuassartaat ilanngullugu Ortunnguup paasissutissaatigai. Rosingillu nunatsinni aallartipput Peter Frederik Rosingimit kalaallit akornanni inungasumik pisagaannik. Ortunnguaq Otto Egede kinguaariit oqaluttuassartai pillugit paasissutissaateqarpoq imaannaanngitsunik, tassami maannamut inuit ataasiakkaat 30.000-it missaanni amerlassusillit paasissutissartai pigisimalereeramigit. Siuaalerinermik illit nuannarisaqartuuvutit? Ila meeraatingalu sammisarisimavakka, immaqa radiu aamma pisuulaarsimavoq, meeraat ullut qeqqanut radioavis, telegrammi soorunalaaratsigit. Taava pinilerparput illoqarfissuaqartoq eqqannguatsinnut Igaliku. Igalikumut telegrammeerparujussuuvoq nassiunneqartarpoq. Tusarnaarlugit. Tassa paasinialerpara aamma Egedeqaat. Egedeerparujussuit. Illit nammineq Egedeugavi? Tassa nammineq Egedeerlunga, taava apersuutigisarpakka. Taava illoqarfissaq tassami takunikuunngilara Igaliku meeraanerma nalaani. Sunaaffa illoqarferujussuanngikkaluarluni illoqarfeeraalluni telefoni atinngikkallarmat telegrammikkut nassiussat amerlanerit Igalikumukartartut. Taava tassaninngaanniit paasilerpara ittoqarsimasunga Igalikumiimmik. Taava tassani meeraatingalu paaserusuttalersimavara, ilaqutakka Qaqortormiinnaasimanngitsut, taava sineriammi ilaqutaqarsimallutik tassa qanittumik sunaaffa Igalikukkunninngaanniit. Qassit missaanni ukioqarpit taamatut soqutiginnileravit? Immaqa taava immaqa qulit missaanni ukioqarsimassuunga. Tassa aamma juulleriartornerani taamani iluatsillugu juullilernerani. Igalikuminngaanniit savani. Ilaanni aamma punnerni, assigiinngitsunik pajutsittaratta. Sunaaffa ataatama akkaasa pajuttaraa. Tassaninngaanniit immaqa soorunami Paaserulunnaarsimavakka, ilikkarusalersimavakka ilaqutakkiinersoq tassani. Tassa ilaquttatsiaq aallaavigalugit annertusiartuarpoq ukiut ingerlanerini, ilaqutariinngikkaluakkatit allaat ilanngullugit misissuataartalerlugit. Taanna inuusuttuullunga sammisarpara. Kisianni aamma ukiut aalajangersimasut samminngaatsiariarlugu piffissaqarfigineqalerakku, aaqqissuussaanerusumik sammeqqilersimavakka. Aamma ataatama qatanngutimi toqqartarisimasai nassaariarakku, soqutiginninneq annerilerluni attavissarsiorfigisimavakka tamaviisa. Aamma nalaatsornerinnaanngilaq. Taava nuliara aamma EG-ereerama nammineq katinngikkallarat. Taava paaserusulersimappat sukkuunaani imminut kateriataartaakka siuaagut. Tassa ilaqutariissimassallusi pasitsappusi. Tassami EG-eqatigiikkatit. EG-eqatigiikkatit. Taava ataasiinnaallutik EG-mik, tassami annerusumik aallartittoq Kujataani. Tassa soorunami aamma taanna nassaavarput. Sukkuuna ataqatigiissut nammineq. Kisianni ungasilaaraluarpoq. Kisianni kinguleqqut taanna aallartiffianinngaanniit ataannarlutik. Ja, ja. Taava tassa illit nammineq ilaquttatit, aallaavigisatit, siuaasatit, piinnarunnaarlugit aamma allat samminiartalerpatit. Immaqa taamattuuallaarsimanngilaq. Una siunertarisimavara uanga nammineq ilaqutama. Attaveqarfiit tamaviisa. Ikkunniarsarisarlugit. Taava tassani paasiartulersimavara, nunatsinni allattorneqaqqaarnerata nalaani inuit pingasut sisamat tallimat. Tamatigut tassani anngittartut. Tassami. Nunatta qeqqani avannaata tungaani taava Kujataani. Kikkuuppat taakkua inuit? Soorlu taanna taanarineqarluartarpoq Arnarlu Olsen nulialu, Tuperna. Taava aamma, nå, sangeriataarnerani aamma pinialerpara aamma Hans Egedemut attuumassuteqaleriataartut, Gertrud Raskimullu. Ingerlaqqinnermini aamma Rosingimut. Taakku tamarluinnangajavimmik tassani ikkuteqattaartut. Taava aamma nuannersuaq, Peder Dalimik atilik. Sunaaffa Arnarlu Olsen kamma, taanna qanittukkut aamma paasivara atuarlugit. Tassa taakku inuit assammik illuinnaani takusinnaasakka. Isumaqarpunga kalaallit kinguaarparujorujussuit tamarmik tassani angipput. Attavigissaarpunga, taava pissarsiarisarpakka katersugaasivimmi. Katersugaasivik assigiinngitsut saaffigalugit imaluunniit? Ja, tassa Nuummi. Nunatta Katersugaasivissua? Ja, Qaqortoq Katersugaasivik attaveqarfigalugu, ataatsimaqarfigalugu. Pissarsiarisarpakka amerlanerit. Taava oqaluttuassartaa tassa aamma makku. Oqaluttuassartaa tamaasa pigivakka. Una aamma pissarsiarusukkaluarpara. Norrlands Trompet. Hvis brandvæsenets planer kører mange en klar. Ila, ullut kissaallak. Nuannaartitsilertarnera erinarsuutigalerineqarsimavoq 1600-kkunni ila. Taakku oqaluttuassartaat pigivaat. Ja. Ukua inunngorfiani tamavimmik pissarsiaapput. Taava norskisut amerlartut allatanngorlugit pigivakka. Tassa norskiusarsuusimassagatta. Ja. Taava Pappilissat Allattorneqarfiit pissarsiarissagaanni. Quppernersarli allaasuminngaanniit tiguneqarsinnaasunngorlugu suliaapput. Amerlanertigut Trotnesiminngaanneersuupput. Taava Anders Olsen eqqartorneqartorujussuaq 1718-imi inunngorsorisai. Tassani uppernarsaatissaa 1717-imi inunngortut pigivarput. Suna tamarmi uppernarsaatissaa pigineqarsinnaavoq. Tassa taamaallaat tassa uppernarsaatitalli illit, Uppernarsaatitalli kisianni ikkukkusunnerivakka. Ja. Nalornissutitalli tamakkua misissoqqissaaqqaartarpatit. Ja, tassa saqqummertitsissaguma uppernarsaatitaliinnarmik saqqummerusuppunga. Aamma soorunami apersuisaqaanga inunnik. Qaqortumi katersugaassivik aqqutigalugu nunatta katersugaassivissuanut paasissutissanik pissarsiniartarnerup aammalumi internetsi aqqutigalugu paasissutissarsiortarnerup atuagarpassuarnillumi atuartarnerup saniatigut Ortunnguaq iliveqarfimmi paasissutissanik pissarsiorluni misissuisarpoq. Ortunnguullu oqaatigaa periarfissaqartuuguni nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni iliveqarfitoqqani iliveqarfinnilumi atuuttuni misissuisarnissani assut kissaatigigaluarlugu. Taamaaliornikkut kinguariit amerlanerusut oqaluttuassartaat misissorlugillu katersugaatiminut ilanngussinnaassagaluaramigit. Mannali tikillugu Ortunnguup paasissani tunngavigalugit oqaatigisinnaalersimavaa qanorluunniit kalaalivittut akusaanngitsutut immitsinnut isigerusukkaluarutta siuaasatsigut Europamiunik akusaangaatsiartugut. Tassa ilumut aalajangersimasut tigigaanni siuaasat ilaat kalaallit marluk pingasuinnaasarput. Sinneri qummut taakku allattorneqartumik soorunami. Norgeminngaanniit, Qallunaat Nunaanninngaanniit, Tysklandiminngaanniit, ataasiakkaalaarami Skotlandiminngaanniit takkussimapput. Kisianni soorunami ukua 1400 naanaarneq aatsaat oqaluffimmi Europami allattuilersimapput ataqatigiissaarillutik. Kuisinnermik allagartaq. Taava 1700 qeqqata missaani kuiseqattaarnerulermata. Nunatsinninngaanneersut aatsaat kalaallit, soorlu oqaratsit kalaallit inittaviit. Taakku aatsaat ilanngunneqarput. Kisianni ukulani kinguariinni uiit ilaquttatut attuumassuteqarlunilu tassani tunngasut. Amerlanerit Europamiuupput. Uanga nammineq siuaasaq. Immitsinnut eskimuutut taasinnaarpianngilagut. Nammineq kalaallinik taasinnaavugut, Kalaallit Nunaanni inunngorpugut. Kisianni taanna Canadaminngaanneersineersoq uanga siuaani. Immaqa pingasut sisamaapput. Sinneri Europaminngaanneersut taakku annerusumik. Katittarnermini Europamioqatiminnik kateqattaartarsimapput. Soorunami kalaallit nuliarneranut aallartipput. Kisianni tulleriiaaqilernerit Europamioqatiminnik kateqattaarlutik. Aatsaat tassami taanna oqaluffimmi allattuisarneq. Atilernera najoqqutarissagaanni ukunani uanga maannakkut ilaqutariilernermut tunngasuutikka eskimuitta ikittuarakasiipput siuaavini. Unaana aamma taagi soorlu Hans Egedekkut Gertrud Raskikkut taava taakkua tassa nunatsinni ilisimaneqartorujussuupput kinguaaqarsimasut soorlu uagut kalaallit akornatsinni. Qanoq ilillutik? Panii annerusumik. Taakku panii taava kinguaavisut ilaat katittarsimavoq Anders Olsen kinguaavisut ilaanni. Tassa pappilianngorlugu saqqummersilaarsinnaasavakka sangeriataarsimaneq. Soorlu Lyngen kinguleqquutillu ilaatigut amerlanerpaat tassuunanngaanneersuupput. Taava Anders Olsen akullit. Aamma soorunami allanik soorunami qallunaanut akoqaqqaariarlutik. Kinguleqqut aamma taanna Egede ateratsigu aterparput. Taanna Hans Egede kinguleqquutigereerpaa namminneq. Taava Anders Olsen Hans Egedekkunni atalluartigigaanni. Meeraasit ilaat toqunerani Anders Olsen angutaa ila atserneqarsimavoq Poul Egede Andersen. Taanna atsiullugu. Hans Egede ernera. Taava soorpinarpoq. Andersen nertaa peerlugu Egede kinguleqquusiissimagami tassa igerparujussuuvoq. Aamma taava Nuummi. Taakku illuisa ilaasa, aamma tassa taakku aamma kinguleqquusi. Aamma taamani pigilersimavaa. Ukumi soorlu erneri, Poul Egedek, Niels Egedekkut, tassa Hans Egede erneri. Taakku aamma kinguaassiorsimapput tamaani nunatsinni. Taakku ikkussuullutik suli ikkutinngilakka, naammassinngilakka. Kisianni takusinnaavara avannaata tungaani, allamik kinguleqquusartut taakkua kinguaavit suli ingerlapput. Kinguaarparujussuaqarput aamma. Taava tassami kinguleqquuterparujussuuvoq isumaqarsimagaluarpugut ilaqutariit Egedeinnaasugut. Kisianni kinguleqquut Poulsen, Berthelsen, tassami nunatsinni kinguleqquut taaneqarsinnaasut tamarmik attavimmut ataaseq tappikkikkulaat. Tassa taakkua tallimat attuumassuteqarput. Taasatit. Inuiaat kalaallit oqaluttuarisaaneranni arlaleriarluni nunarput inuerutingajattarsimasoq oqaluttuatigut ilisimavarput, nappaalasoqarnerutigullumi sumiiffiit ataasiakkaat inuerutingajattarsimallutik. Kuppernersuup nalaani nappaalasoqarnikuuvoq taamani, kuppernersuup nalaani inuppassuit toqorarput. Avannarpasinnerusumik imatut toqorartigisimappat nunaqarfiit ilaat. 1800 ingerlanerani. Tassa 1700 naaneratta eqqaani ilaatigut. Taava Sisimiut taalluaannarsinnaavoq, Sisimiut tamakku inuerutingajassimapput. Kujataaninngaanniit soorunami immaqa allamik isumaqaraluartut suliartorsimapput ilippaalugu. Tassami immaqa aamma siunertaasimanerput inunnut amerlasaajartissanersoq. Kisianni nutsaqarsimapput. Taanna ilaa Peter Dalimik atilik, saffiortoq. Taanna Bertel kinguaani ilaani Bertelsenimik. Taanna nuliaqarluni kinguarpassuaqarpoq taavani. Aamma soorunami nuliama saniatigut immaqa nuliaqartariinngikkallarami immiaaqqinngaatsiarsimagami. Taalerparujorujussuuvoq kinguaani. Aamma kisianni allamik kinguleqquuteqalerlutik. Tassa aamma Kujataaninngaanniit pajugutit oqaatigineqarsinnaasut Sisimiut inuerutilermat. Immaqa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni immaqa sulisussaaruppoq taavani. Pisinnaanerusunik. Taava allatut ajornartumik Kujataaninngaanniit taavunngartitseriaqarsimapput angut marluusoraakka. Qaqortup eqqaaninngaanniit. Taava ilaat tassa taanna saffiortoq Peter Dahl. Københavniminngaanneersoraartaa taava arlaannik. Kisianni maaniitsoq. Ja. Tassa taanna taava nooqataasut ilagisimavaa. Aamma taakku Bertelikkut. Taava kingornagut Bertelsenimukaapput. Tassa Bertel Larsen pivat uani. Ja, ja. Tassa taakkua taanna Bertel Larsen Anders Olsen aamma kammagisimammat tassa taavaniinnerulersimammata. Taava aamma taavaniikkusuunarsimagami. Tassa kinguaanillutik. Kinguaarparujorujussuaqarput. Tassa Kujataamiut Sisimiormiullu immaqa ilaqutariingaatsiarput. Taamaasimavoq. Aamma soorunami kalaallit siuliinarinngisagut. Aamma qallunaat aamma tassa nooqartarsimapput kujammut, avannamut kujammut nooqattaarlutik. Taava soorunami aamma nulianittarlutik. Nuliartaartarlutik. Taava qiterniartarlutik, qiterniarlutik aamma, ilaa aamma kujammuutarlutik. Taava kinguaarparujorujussuit. Inuit allattorneqartalermatali kinguaariit pillugit paasissutissarpassuit pigineqalerput, ajoraluartumilli paasissutissat ilaat arlaatigut pioneeruttarsimapput. Uggornarteqalaarpoq soorunami allattuaataa Hans Ithorsen kiveqataanikuugami. Paasissutissarpassuit. Ja, ja. Kisianni qujanartumik upperiarsuartut assigiinngitsut marluk ataatut ingerlaqatigiisimapput maani Kujataani. Noorli Hernuti. Taava Hans Egede taakku ingerlataa. Qujanartumik taakku assigiipaat immersuisimapput. Taakku amerlanertaat nassaarivakka Norgemi. Norgemi toqqortarineqarpoq. Qatanngutigiinniat allattuaatigisimasuat toqqorsimasaa. Qujanartumik. Taavalu aaqqissuulluakkami aamma ikkussuunneqarsimallutik. Attavilersorlugit. Sumi pappiliissut taakku nassaarineqarsinnaasut pappiliat tigivakka. Taava ukua siuarpiagut uppernarsaatissaqavipput pappiliartaat takuneqarsinnaallutik. Kinguaariit pillugit misissuisarneq imaannaasimagunanngilaq, paasissutissallumi ilaat inissinnissaat imaaliallaannaq naammassineqarsinnaasartut ilai apeqqutinik annerusumillu misissuinissamik pilersitsisartut Ortunnguaq oqaluttuarpoq. Kisianni aamma soorunami ilaatigut nalunngitittarpaat taakkua. Soorlu Anders Olsen qatanngutaa Hans Olsen Kangaamiut nunatsinni ilisarisimaneqartut allanneqartut allassimavoq, taavani nuliaqartoq, taavalu taavani toqulluni. Kisianni inunngorfiani allassimavoq nunaminnut utersimasoq, nunaminnut toqulluni. Taava uani aamma pissanganarseqqippoq. Aamma tassa taakku paasiniagassarilertussaassavakka, aterisimanersut taakku inuit marluk. Kisianni taakku inunngorfiani allaqqalluni inunngorfimminni toqusoq. Kisianni aamma tassani oqaluttuarineqarpoq aamma qatanngutini ilagalugu nunatsinni pisimasoq. Anders Olsen. Ataatsimut isigalugu taava tassami oqaatigineqarsinnaannguatsiarpoq kalaaliviit imatut tassami akusaanngitsut inuit nunatsinni taava ikittuararsuanngorsimassapput. Ikittuaraasimapput. Aamma oqaluttuarineqarnermi nunatsinni pigaagami nunguttarami. Taava aappaatigut immaqa oqarsinnaavugut, Europamiunut akuneqarsimanngitsunik aamma nungoqqissimassagaluarpoq. Taava tullia aamma Canadaminngaanniit tikeqqittartoq taanna oqaluttuarineqarnera takutittarpaa. Immaqa issinnerujussuaq aamma nunguttoortarsimasut. 1918-imi aamma takuneqarsinnaavoq Avanersuarmi inuit ikittuaraananngorsimagaluartut tikinneqaqqikkamik. Tassami tikinneqaqqaarami arfanniuna. Taava 1800 naalernerani aamma nungajavissimagaluarput. Tassa Europami takkuteqqinnerani immaqa nioqqutissat assigisaallu. Niueqatigiinnerminni ingerlatsinerminni aamma iluatsilluarnikuullutik amerlatseqqipput. Amerliartoqqilerlutik. Tassa taanna assersuuteqaqattaareeratta tassa qilanaartuutigineqartut, imaluunniit qilanaartuutitut oqaatigineqarsinnaavoq tassa illit pilersaarutigivat tamakkersinnaaleriarukku taava tassa saqqummersikkumaarlugu taanna oqaatigivat aamma. Tassa siulertarivara, aperiuppunga naammassimaarlugu. Qilanaarnaqaarlumi siuaasat pillugit qarasaasiatigut aamma misissuiataarsinnaalernissaq. Maannamullumi nunatsinni kinguaariit pillugit taama annertutigisumik misissuisarnermikkut ilisimaneqartut kalaaleqatigut ikittuinnaapput, ilami oqarsinnaagunarpugut inussap illuinnaanik kisitassaasut, taamaammat Ortunnguup saqqummersitsiniarnini iluatsilluassagaa neriuutiginaqaaq.